bàbá má fọwọ́ lẹ́rán tètè wá nǹkan ṣe sí ogun àìsàn tó ń pa ní kárí ayé tètè wá nǹkan ṣe sí coronavirus tó ń pa ní kárí ayé tètè wá nǹkan ṣe sí. Sọ bẹ́ẹ̀ àdìrọ̀ mọ́ dópin ó wípé bí àwa ènìyàn tí a ń pè mọ́ orúkọ rẹ̀ rẹ̀ra wá sílẹ̀ tá a bá gbàdúrà ìwọ máa gbọ́ o abiyamọ máa ń gbàgbé ọmọ rẹ̀ tó bí nínú bó tilẹ̀ gbàgbé o ọ̀rọ̀ rẹ̀ wípé o lè gbàgbé àwa o rántí májẹ̀mú ọjọ́ wọn ni tó bá wà dá bàbá dáríjì wá yọ wá nínú ìgbèkùn tí a wà o a mọ̀ pé a ti ṣẹ̀ púpọ̀ àánú làwa ń fẹ́ ló tí Jésù ti ń gbẹ́jọ́ àwa rò ṣàánú àdàbọ̀ o ogun àìsàn tó ń pa ní kárí ayé tètè wá nǹkan ṣe sí i. bàbá má fọwọ́ lẹ́rán tètè wá nǹkan ṣe sí i. bàbá má fọwọ́ lẹ́rán àti sapá títí pápín tètè wá nǹkan ṣe sí i. ogun àìsàn tó ń pa ní kárí ayé tètè wá nǹkan ṣe sí i. ó ń polówó pátákà ó ń pọ̀ mọ́ coronavirus tó ń pa ní kárí ayé tètè wá nǹkan ṣe sí i. àìsàn tí kò mọ̀ lówó mọ́ lọ́lá ó ti ṣe gbogbo ayé mọ́lẹ̀ kálukú yọjú lábẹ́ fèrèsé ibi àwọn tí rówó a ò lè lọ coronavirus lé wa bìrìbìrì ó lé wa sẹ́nu ebi ò ṣe é faramọ́ ní yàrá òde ò sì ṣe é lọ iwájú ò ṣe é lọ bẹ́ẹ̀ ni ọ̀nà ò sí lẹ́yìn o bàbá adékòríta kò yé mi mọ́ o tètè dáhùn sí i. sáyẹ́ǹsì wa ó ti forí sánpọ́n tètè dáhùn sí i. tẹkinọ́lọ́jì wa ó ti fọ́rùn kọ́pẹ́ tètè dáhùn sí i. ọmọ dojú ìbí a ò rókun kígbe o tètè dáhùn sí i. tonílé ta lè lòún gbò sígasíga tètè dáhùn sí i. òkú tó mọ lọ́wọ́ tí ò rí ìlú òyìnbó sá lọ tètè dáhùn sí i. ọmọ ń sá fún bàbá bàbá ń sá fọ́mọ rẹ̀ o tètè dáhùn sí i. lórí àrùn kan ìlú dàbí ẹni ogun kó tètè dáhùn sí i. àìsàn tó sọjọba àgbáyé dákú rẹ̀ tẹ̀ o tètè dáhùn sí i. ìmọ̀ ìdìnnà panu mọ́ níwájú kòrónà o tètè dáhùn sí i. ẹ̀kọ́ dáwọ́ dúró iṣẹ́ dáwọ́ dúró tètè dáhùn sí i. àti lọlé ìjọsìn ó sì wá dógún. tètè wá nǹkan ṣe sí i. má fọwọ́ lẹ́rọ̀ bàbá má fọwọ́ lẹ́rán tètè wá nǹkan ṣe sí i. ogun àìsàn tó ń pa ní kárí ayé
òjò ńlá kan yóò rọ̀ láìpẹ́, kì í ṣòjò lásán Ọlọ́run ló rán o. tó bá ti rọ̀ gbogbo ibi tó bá rọ̀ sí, látọjọ́ yẹn o ò ní gbọ́ kòrónà mọ́ láéláé. Ó dájú pé Nàìjíríà máa yege nínú ogun àìsàn tó ń jà káyé. àwọn tó ṣe bí òpin dé bá wà nìyẹn, tán wá kọ́mọ wọn kúrò ní Nàìjíríà. ẹ má mi kàn wọ́n sì tún máa padà wá o. nígbà tí ìjì bá dákẹ́ tí ó gbé wá lọ. Ó dájú pé Nàìjíríà máa yege nínú ogun àìsàn tó ń jà káyé. gbogbo ẹ̀yìn tó rí jẹ tó sì tún kú o. mo fọlọ́run bẹ̀yìn ṣàánú tálíkà o. ẹnìkan ń bẹ lẹ́yìn kulé rẹ̀, ó rówó fún ló ń jẹ o máa dúpẹ́. Ó dájú pé Nàìjíríà máa yege nínú ogun àìsàn tó ń jà káyé. bí China bá bọ́ Nàìjíríà náà á bọ́. ìgbàgbọ́ mùsùlùmí ẹkún fàdúrà o. tẹ́ bá gbàdúrà kẹ́sì kọrin ìyìn sí i, torí ariwo yìí ló máa ṣẹ́gun náà pátápátá. Ó dájú pé Nàìjíríà máa yege nínú ogun àìsàn tó ń jà káyé. a máa bọ́ lọ́wọ́ Ó COVID-19. dájú pé Nàìjíríà máa a máa yege yege o.